eipe Pathen kathangvah masapen e. Chuteng le tuni in aum talou, ajopa ahin, mi a dingin imacha hihih jongle, kei a dingin vang ka ima jouse ahin. Kagolnu jong ahin, kasanu jong ahin, kaji jong ahin. Lungset in Pakai, phattheina chikim, Jacob lekhabu a phattheina jouse hi chunga kon bou ahi. Ni, nungah Hatneichan. Gollhah ni toh kilhonin, tuhin program ho pat ahitan. Program te ho, isei le, conduct pa na jou in asei ma hile, phat sot lah ho chu hithei lou ding ti ma le. Iphal lou min, sot jong kan sot lah lou ding hi jeh chun. Tuchung, ka naonu Hatneichan kin kilhahna kin a, kin thempu a eipanpi u. Amasapen in, local pastor pa ama chunga jong, kipa thu isei uvin ahi. Chukit le, hilai kin a eihung lhahpi u. Kin le dong, ijakai, boina hahsatna um jongle, keiho insung mite ho ngailutna jal a hilai program te ho lolhingsah thei dinga hung kalsong mipi ho jouse chunga jong Pakai minin kipa thu kahin phong kit in ahi. Seikhel, seival um a le Pakai minin ana kingaidam u hitin, na thilpha bolna uva insung mihon iman kalethuh jou pouvin Pathen in ajat ajat in namalsom jing tauhen. Keima seinom chu chan chu tante, kakipah e. Penin, phat pha, phat hoi imu thei uva, Hiche houbung patseina lekha simdoh thei dinga kaum jeh in, phat masan Pathen kathangvah e. Ana simdoh tau hite, nisim 27 January 2023. Fundamental Biblical Baptist Church and Molhaiphai, Kangpokpi District. Phatseina lekha hin sim ing kate. Nungah Hatneichan Haokip hi houbung sunga sinthei umtah le active member khat ahi. Nungah hinkho ahin man sungin Baptist Youth Secretary a 2013 a pat in 2021 chan lamkai ana pon, Sunday School chapang ho mihil in, 2012 a pat in 2018 chan lamkai ana pang kit in ahi. Dan thenga aji neina ding ahin Deacon Board in achung thu akikhol in, dan thenga aji neina dinga aboina ding ima akimu lou jeh in hiche phatseina lekha hi ahung kipe e. Ama ba, amin Hatneichan Haokip, apa min Late Jangkhomang Haokip, anu min Nemlam Haokip, apen kum 29 January 1995. Houin a kipui ni 5 March 1995. Apen thah ni 3rd April 2021. Twilut ni 11 April 2021. Ahin, twilut sahpa Pastor Paophen Chongloi, FBBCN Molhaiphai. Haothang Kipgen, Secretary, Fundamental Biblical Baptist Church and Molhaiphai. Paophen Chongloi, Pastor, Fundamental Biblical Baptist Church and Molhaiphai. Kakipah e, Pathen in phatthei boh jing tahen. Hiche recommendation houbung in ahung kipe hi Minister pa khut na hin peng kating, hichu kei phat kichaina hitante. Kin na minister la eihung panpi u pastor pa apalen ahin, ama jong hitabang kin ho eimanpi jal uvin achunga kipa thu sei jou louvin kahin phongin, chujongle conduct a eipanpi u chapa Lulun ahin, ama jong boina tamtah nei jongle aphat ho ahin kiso-ong a, tuni nikho a hiche laiya kin lamkai a ompel a eihung panpi jeh uvin ama chunga jong kipa thu sei jou lou kahin seiyin, chujongle tuni nikho a keiho hatmo le lhasam te, te kin go hi jongle ngailutna jal a mi hijat te ho ka program uva neihung lhahpi uva, ka kin ho te neihung suhbulhit uva natohna phat kahi kahin lo jou talou ding jeh in tuni nikho a insung hatmo lhasam kei jongle Pathen in eiumpi jal uvin hiti hin ahung ki inchen khosa ahung kisemin, bula panjat talang, ijeh lai 2016 kum March 29 ni chun neipa in eina dalhah uvin. Hiche lai chun tunia kilha ding nu chanu jong pilhing tah chu ana hi naipoi, chapang ana hi nalai jin, lekha sim jong ana sim jou lou lai ana hi. Chapang ahi nalai hijongle apan eidalhah uva pat in amopohna kihet in, amopohna apa dinmun a ding dingin ama jong lunggel ngaito ahin nei thei jin. Kalhahsamna jouse, kalhinlelna jouse a ama in eipan u in, hiti hin hinkho, inchen khosa kahin sem lhonin. Phat le nikho hung chal dungjuiyin ama jong tua kinglei ding chan gei dinmun ho ahin phah jong hi. Jal ahin Pathen in eimapuina jal uva, hitabang kin gon ho jong hi ahin gondoh ahi jeh in, chanu chunga jong kipa thu kahin seiyin, chujongle mi a dingin imacha hi hijongle, kei a dingin vang ka ima jouse ahi. Ka golnu jong ahin, ka chanu jong ahin, ka ji jong ahi. Tunin ikho a eidalhah ding hi kagel ahile, hahsa kasa mong mong in, kagel thei poi. Hijongle Pathen thutep ahin, jinei kiti jong hi kalungthim a hin kipana jong aumin, lhasetna jong aumin, lunghelna jong aumin. Sei ding pen kahepoi. Mi lungneo kahi jeh in, thu kasei jongle kalhin eidonbut jeh hin thu tampi jong kaseidoh thei poi. Kalung ngaito jong kakisei lhah jou poi. Tuni in kanu neo jong kingnei ding nahi tah jeh in, damsel in chen lang, nalhunna insunga nateh, nakhang, nateh, natehpi, natehpu dingin mounu pha hung hi in lang, na u nanaote a dingin unu pha naonu pha hung hi in lang, naji a dingin jinu pha hung hi in lang. Pathen in na hinkho naching jing intin, navailhun navaikon namupi jing intin. Kei a kon imacha thilpha le nei le gou tampi kakenpeh ding aumpoi. Pathen phatna hi navaikonpi a, nagavailhunpi dinga nanu keima in hiche maicham hi kahin koipeh nahi e. Kakipah e, keima phat sei chan sei tante. Mipin maicham sum ahin koi jou toh, ahin koi jou tengle, tunia Hatneichan chanu, inao, itunu, Pakai in avaikonpi, availhunpi a phatthei achan theina dinga Pakai lhacha ama chunga nadong dinga insung mite deisahna hung chang, tunia local pastor pa, Pastor Paokhohen, Hatneichan a dinga jong apalina ahin, ama in phat ahin kilo pai dingin, itepna le, chuteng le lemna inei uve. Masapen pen in, tuni nikho phat mantam tah le phat kipa um tah eipeuva le eimusah u Pa Pathen thangvah loupina kahin pe masapen tah in ahi. Chule, tunin kin thempu hina khat le amun pastor khat hina dol in jong, ichanu inaonu ngailutna le, anu ngailutna le, insung mite le kho le houbung ngailutna jeh a hung kalsong u le nao, nabonchauvin kei jong kin thempu hina dol khat in kaban jeh in nabonchauvin salam kahin bol uve. Gagel teng le, tuni nikho hi kipana nikho. Mihem ihi jeh u chun, kalah teng le, ilungthim lampi chom khat a igel teng le, lungthim potnatna le khohsahna chom khat jong hung um ji. Tumasangin hiche khosung le houbung sunga kei a tah dinga kachanute, kachapate hi ijat ham khat ni Pathen jal in golvah le gollhah, hiche ponbuh, hiche lentol a hi ana kisong tai. Ahinlah phat chomkhat jouvin kei chanu anina a dinga ponbuh kahin sun chun kalungthim hi achom beh khat chu ana um e. Tunin jong chanu, kachanu mama Hatneichan ponbuh, kipana ponbuh hung kisong kavet teng le, apa hina dol le, lhagao langa avah khangpa, apuihoipa, achinghoipa kahina dol chun, kalungthim hi nasatah in kipana le, alovai le gelkhohna potnatna hi ahung um in ahile. Hatneichan, nangma lungdei a, houbungte lungdei a, insung lungdei a, nangma loupina phongdoh thei dinga, keng nei ji nei thei dinga, insunga kona gollha maicham loupi tah te ho semdoh thei a, a insunga anu le anaote, apate, aute ho jouse lung kitoh tah a, hitabang thilpha chan loupi ahin gondoh nau chang ahi. Nasoh jong phat chomcha jongle ama chunga khut ngama taopeh dinga neigon ho hi kakipah in, lungset in kijumso theina, molpho theina tamtah konin neichom khente jin lang, na cross tah thilbol theina in neisel in, akibol ding le akitong ding ho hi mihem hetna, mihem thahatna hilou dingin Pakai panpina joh chun neipuiyin, neimangchan jona neichansah thei in tin, nakhut thenga kilhandoh in, Pakai Jesu minin nakoma kataovin ahi. Amen. Solchah Luke bung 3, Ruth bung 3, chang 10 na hi. Nikhat nin banner akitah ding chun, anu chun, Genesis lekhabu a Rebecca chungchang thu chu adei lhen joh ahi. Ahinla ken Bible chang chu kaga ven ahile, kalungthim a chu Ruth bung 3 chang 10 na joh ahi. Tuchung chanu chunga hin kisun hen lang hiche vaikonpi le ti khat kadei joh jeh chun hiche Ruth bung 3 chang 10 na hi kaga jihsah in ahi. Chachan katiu jongle anom hi, Hatneicha neiti ve ati a chu. Hatneicha. Kei jong, mi min lhing a chate hi, aboncha min lhing a kou ding kanom ahi, hi na. Amin ngei tai ho lou lou va, ajona le amin chom chom a kou jong hi, dihlou hi chu. Idei patah hi kou teitei ding, ikikou jongle ilunghan lou diu ahi. Ingainom diu ahi. Hichun kei jong kamin hi, min kaneo lai a chu, kanu kapa ten, kana neo behseh a chu, keng, keng, eitiu le ache jeng tai. Ahivangin tunia, Paokhohen eiti ho kangailut dehset ahi na. Lou ha. Kamin tah a hin kou jouse hi, kamin lhem a eikou pa sa kangailut jep mai. Ha, ya kangailut ne, tu kal kimel se o. Ana ho jouse, nin kou khel lou ahile, kahin nungnat ding ahi ve ne. Amin chom jep a kakou jongle, anom pon ahi, Hatneicha neiti ve ti. Chanu Hatneichan chunga, Bible chang hin simdoh ing katin. Ruth bung 3 chang 10 na hichun, Boaz in jong aseiyin, Pakai phatthei naboh hen kachanu, nangman natoh masat thilpha sanga jong hiche aphacheh nabol kit ahitai. Hauhen vai jongle gollha ho joh hol louva um a nahi. Pathen in athu phatthei boh tahen. Hatneichan koma jong Pakai a kona phattheina hi ithum nompi uva, ingaichat jeh uva, tunia hi ibonchauva, hilai muna hi ikikou khom uva, a u anao, api apu, haosa upa, houlhacha, ahilou le government officer, ijat ham khat, atoh khompi ho chan geiya ijat ham khat ihung khom nau hi. Pakai a konin sopinu nungah Hatneichan hi. Boaz, mihaosapa in, Bethlehem khoa mihaosapa chun, Pakai a konin phatthei boh changin kachanu ati bang chun tuni hin chanu hi ikhut in sang utin phattheina achanna dingin thumpi ute, ti. Tengle adeh deh na pa keiman kavailhah nom chu Pakai a um den den hi nadei lhen dingin tunin nalungthim a amasapen tah in kakoipeh nom in ahi. Chate koma jong kaseiyin tua houbung a kahin seijin. Chanute chingthei uvin, chingthei in kihei uvin, chingthei in kholha uvin. Phat khat tengle napau keima thusei tobang nahin jah lou nikho hung lhung ding ahi. Lhagao gilkel tobanga nahin ngaicha phat um ding ahi. Hatmo tah, mimo tah kahi vangin, ken kakhohsah banga, khat khat na an kamop tobangin nahin khohsah jou lou nikho hung lhun tengle, e, molhoi phai a kapa chu nahin ti phat hung lhung ding ahi. Ibola Pakai a Ruth hi achom lam tah kahin sei, pang det det na um det det ding chu adei lhen ham. Ruth khangdong cha jong, mi melhoi tah jong, ahilou le ichan geiya umchan pha, chonchan pha nei mi hi ding tahsan ahi. Ruth in Elimelech insunga aunu Orpi, alou le Orpa akinungle a Pathen adalhah vanga Naomi in Pathen a um den den joh adei lhenna ajehpi pen tah chu Thessalonica bung 1 chang 9 na hi ahetna ahi. A Bible chang simdoh da tang kate. Hiche Bible chang chu ipi ham ti teng le Pathen hing. Thessalonica, First Thessalonica bung 1 chang 9 a chun Pathen hing hi ka Pathen ahi. Pathen hing hi Elimelech insunga, Pathen hing hi Naomi insunga aum e. Hiche Pathen chu ken jong kahe, kadalhah lou ding ahi. Ka um den den ding ahi. Kaji um hih jongle, katepu um hih jongle, Pathen hing hiche insunga chun aum e ti chu aum den den na ajehpi pen tah chu ahi. Ahilou le lampi chom chom a lungneo theina, mi jah a kilungset, kingaival jeh a, kihepi jeh a, thil tamtah hung um ding ahi. Ahi, chanu Hatneichan in Pathen hing aum e ti hi nalungthim a tunin athah in suhing in lang, phut den in lang, tuh den in. Katin kavailhah nom in ahi. Ruth in aumchan, ahoina le aphatna kasei chu. Ruth in atepi Naomi toh um den den ding hi alheng tan ahi. Ruth bung 2, chang 8 na kona chang 10 le chang 8 sung chu isim teng le, atepi Naomi toh um den den ding hi alheng joi, alheng den den tan ahi. Seh seh hilou ding ahi, nadamna ding, nahoina ding, naphattouna ding a chun Pathen hing jing nahet ding ahi, anina a natepi toh um den den ding, um khom khom ding hi nagelna a pang jing ding ahi kati nom in ahi. Chuteng le, anina a chun Ruth in atepi Naomi hi kithopi ding, kithopi jing ding agong in ahi, ati in ahi. Ajipa sangin atepi toh um den ding, lungmong tah a khosah ding, inchen sem ding, anina a, Naomi chu Ruth in akithopi jing ding, lhagao ministry a jong, tahsa ministry a jong, inchen khosahna a jong, thil ijakai, damthei pen in jong, dammo pen in jong, Ruth chun atepi Naomi hi kithokhompi dingin ajipa sangin alhen ahi jingin ahi. Nanu toh nalenggam hon hi nadalhah ding ahitai, nanaote ni toh nalenggam hi nalhah ding ahitai, nachondan jouseu, hilai nakisinsahna jouseu nadalhah ding ahitai, navaikon doh ding ahitai, lenggam thah khat, gamgi chom khat a, remarkation kibolna chom khat a nagalut ding ahitai. Pa navaihom ding ham, nu navaihom ding ham, cha navaihom ding ham, kihethei lou gam a nalut ding ahitai. Gam thah nakeh ding ahitai ahi. Na insunga jingkah nilhah, tuni kum 26, 25 chan gei ham, ma hinkho khankho nahin manna hinkho jouse chu jinga pat a hi achom beh hi ding ahitai. Nalupna jong achom ding ahitai. Natapkong jong achom ding ahitai. Na innehna table jong achom ding ahitai. Natui dopna mun jong kikhe ding ahitai. Na inhonna mun jong kikhe ding ahitai. Navaikonna mun jong kikhe ding ahitai. Thil jouse kikhel ding ahitai. Hichu noplhah jou kei ngai. Hichu Ruth hi ahinkho agadoh theina chu hiche ho chu ahi. Ruth hi athutah in ahi. Ruth bung 3 chang 6 na chu sim teng le Ruth hi Bible way, Bible dungjuiya, Bible dungjuiya hing, Bible dungjuiya lamjot, Bible dalha lou, Pathen thutah, ajeh a Pathen hing atahsan pa, um den den dinga akoi pa lampi pel louva, Pathen thutah ahing teitei. Chanu Hatneichan koma jong umna, kaina, bena jong kikhel ding ahitai, hijongle Pathen hing lampi chu thutah in jun jingin, jui jingin, katin napan kavailhah nom in. Chuteng le ama hin, ahinkho hin, Ruth in ibola hichan geiya minpha Bible a amin chunga record ahin nei thei ham, a testimony kisei jing jam ti teng le, athutah in, anina a chun athohhat in ahi Ruth hi. Athohhat in ahi. Jinei kiti chu ajou a sei bangin, 100 lah a 30 tobang namu pa hiding, 70 tobang namu pa hilou ding ahi. Jinei ding jouse hiche chu. Ahao tah insung jon ding hen lang, avai tah insung jon ding hen lang, amol pa insung jon ding hen lang, athem tah pa insung jon ding jongle, amu tabang chu hilou ding. 70 lah 30% tabang vang amu tabang ding, adang fail ding ahi. Hichun athu ha ni. Jinei dinga nakigot jeh uleh, adang ho jong, tunia nu jong, thohhatna puma hi tunia nakondoh angai e kati nom in ahi. Nathohhat louleh, lhepna nisa hung san tin, lhepna huipi hung nung in tin, lhepna go nung tin, boina tamtah in, Malaki lekhabu kisei tabanga nahin den to phat tengle, nathohhat teitei ding hi napa keiman kavailhah nom ahi. Agin pa le agin nu um hon in na, natahsan hon ding ahi o. Ole, natahsan hon loule, kei koma thu hon lon le na, kahung jal kit ding ta chu kei hi na. Tahsan thei. Imalam jousea tahsan thei achang in ahi. Atahbeh in, chanu Hatneichan hi, tuni geiyin athutah in kamu dan in kati hi na. Tho jong athohhat kasa. Chuteng le, tuni chan geiyin jong insung le houbung sunga hin tahsanna kanei jing nalai e ken jong. Tahsan thei ahi. Imalam jousea tua man in dalhah diu hi. Nangho le, agin pa chu, tu jeng kadoh le, idang naboi boi sam e, kamounu kakipui ding bou katha anom e ti jama hi. Keiho hin, pelou a jong le kale sol tei ding ahi ve na. Ama kan lhahdoh diu hi, kadip kalai u dam chuh chuh jeng ta chu keiho hi na. Houbung jong kalhahsam ding, khosung jong kalhahsam ding ahitai. Hung lon na chu hi chu. Ahivangin la, ajot lou thei chu ahitapon. Tahsan thei ima jouse ahi. Alina a, Ruth chu itobang jeh a, itobang min phasa ham tengle, kineppi thei ahi, ima jousea kineppi thei ahi. Numei iji nei ding le, ijipa dinga kineppi thei hi ding, imo, ite a dinga kineppi thei hi ding. Icha, inaote a dinga, i unaote dinga kineppi thei ding. Midang jouse ding chan geiya jong kineppi thei mi hi angai. Chanu Hatneichan jong, imalam jousea navailhun tengle, miho kineppi thei hi ding. Tengle, anatoh lampia achaina a ngana a chu, lolhing jing mi ahi, ima jousea. Na. Konin, ajinu Rahab toh Boaz ahingin, ahing lhonin. Boaz le ajinu Ruth in Obed ahing lhonin. Obed chun Jesse ahingin. Jesse in David lengpa ahingin. Chuin David le Uriah inneipin Solomon ahing lhonin. Solomon in Rehoboam ahingin. Rehoboam le Abijah ahingin. Abijah in Asa ahingin tin anoi noi a chu ahin simin. Achaina a chun Pakai Jesu penna khanggui chu Ruth ahung soh tan ahi. Pathen loupi tahen na. Nanga konin phattheina tamtah tunia ithumpi nom u chu. Henge adang tamtah jongle Pathen a tahsa le lhagao a naga soh ding chu Ruth tobangin hihen ti chu Pathen sohhina dol a kahin sei doh te. Ahile tun ikin u chomcha na mangcha utin, pi jongle lakai nabolpeh ding ahi. Chuteng le numei theng ho bangin, polam jema, nichen ponsil hoi, samphet hoi a kijem louvin, lungsung jema chu kijemin kivonin vaikon doh in ti hi tunia Pathen thu a kona kavailhahna anunung pen chu ahitai. Cha, nakeng neina, nalhunna insung ngailu mounu hung hin, najipa lunggel hethem le jaidam them mou le mounu hung hin, phuba lanom mou hung hilou ding le, thohhat chule ngaidamna neijou, jindot them jalhai le minu hung hi dingin kavailhah in ahi. Pathen in phatthei nabohna chanu chapa nasa hen, sum le sel, sana le dangka nasa hen, damtheina nasa hen, muchi chivo tua nakhut nalhahna jouse Pathen in phatthei hinboh jing hen. Chang le mi min nasa hen, gancha nasa hen, Nachilhah te chun Pathen hetna, Pathen hetna, chihna, themna, pilna, phatna, kitahna, damtheina hin nei u hen. Gin le ja hung chang u hen. Pathen in chanu chunga phatthei boh tahen, isei doh jouse u chu. Ahile, ibonchauvin, ponchauvin, ding soh kei u tin. Chanu inaonu ngailut tah u, tuni maicham sempeh hung in toh kilhon in taona hin neipeh u tin, keiman achaina ogin in taona hin neipeh tang kate, bonchauvin taopeh u tin, achaina keiman maicham a ho toh, ilan doh tang kate. Lungset, kotona hao tah, hingjing Pakai Pathen. Leng ho leng, Pakai ho Pakai Pathen hatchung. Tuni hin naphatna lentah hi kamu. Mihem ipi beh kahi ham Pakai. Hijongle tuni kachanu chu naloupina hung kilangdoh hi kamu le. Pakai, keiho a ding iti naphat hitam. Naphatna sim jou lou mihem kahi bou Pakai. Chanu Hatneichan, chapa cha, nu a kona hung pendoh ngai, tuisih tabang ahi. Nom tahsa, pa toh ahung pilhin theina ding, kong khatna le le. Sei le pa nei thei in, nangma huhhingna le le. Agao ana, nasoh nachate, hatbol nasahte. Lampi dihlou. Mamo. Te ho anga hi. Na thutah domsanga tahsa lhagao chondan pha a kinga vaikondoh thei dinga kivailhah theina ho hi kamu ve ahile Pakai, nangma jal ahi ti bou kahet jeh in. Avel in namin loupi sangtah kathangvah kit in ahi. Lungset in Pakai, phattheina chikim, Jacob lekhabu a phattheina jouse hi chunga kon bou ahi. Mihem in phattheina kangaichat u thum leng na anga kathum jou lou diu ahi Pakai, nangman chikim kei in hin pe dingin nakoma kataovin ahi. Aji nei akeng neina dinga ngaichat, sum le pai, sana dangka, damtheina. O, nanga kona, cha le nao, gil a ga malsomna, ji nei keng nei ahitah jeh chun, Pakai, nangman ama jong, anaobu te ho jong nahonpeh a, aphacha, cha le nao nei thei a, ama kona chanu pha, chapa pha jong ahung kisemdoh thei teina dingin. Lungset in tunin phatthei boh tei ding nakoma kataovin ahi. Damtheina achan kim uva. Ila nei le sa, sil le chen, sum le pai lhasam anei khah u jongle, ama jal a hi, o, Ruth tabanga ninglhing tah a napuilut ding nakoma kataovin ahi. O Pakai hatchungnung hingjing ka Pathen. Tunin imacha nason jong kabol thei aumpoi, bol thei khamkham, sei thei khamkham, katilkhou hi, kachanu a dingin vaikonpi a phatthei naboh nahi din nakoma kataovin ahi. Anu in ngailutna jeh a, maicham ahin sem, sating ahin, sahol ahin, sum le pai ahin. Chanu hi Hamjang pha a, ijakai a vaikondoh a, availhunna a jong hin, O Pakai nangma kithopina chu achan jing theina le asempeh hi phatthei boh in. Elijah maicham tobangin gimnamtui in neisanpeh uvin. U le nao adang dang hon bol jouse jong hi chanu a dinga alolhinna hi sohpeh diuvin tin. Hiche ho jouse hi kipa thu seiyin. Maicham a le hiche kachanu hi nakhut thenga pedoh in Pakai Jesu minin nakoma kataovin ahi. Amen. Doh tan tin ahung lou jongle, atuti tan tin. Khale, nu hung o. Nem la. Lekha chu hung kichoi in hung in la. Alang alanga, insung mite in, pu le pa sonna, i custom dungjuiya, ijakai akibol lhah nau toh kilhon le, houbung te a kona seiphat achanna toh kilhon in, Gollhang Lalginthang Khongsai, ama jeh a dingin, keima, Pastor Paokhen Chongloi in, tuni nisim tarik 27 January, kum 2023 Friday ni hin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kapedoh tan ahi. Pu le pa chonna khanna neite ihiu toh kilhon chun, Custom le chonchan khanchan chu jan hi ahilou le, iti ham a pat in abol ding jouse akibol chai tan. Houbung sunga jong, houbung deacon ho le houbung mipi hon velhahna akinei jin, boina ato talou, imacha umlou jeh chun, phatseina lekha akipe toh kilhon chun, anu hin, tunin, achanu apalen toh Haneichan hi, it lheh hon jongle, ngai lheh hon jongle, aji ding pa, tehpi le tehpu khut a hi, pedohna anei hon ding tan ahi. Ale. Kachanu, nakeng neina a damsel in lang, namajon te toh Pathen phattheiboh hung chang teijin. Chule, sopi deitah, tuni nisim 27 January 2023, Friday ni hin kachanu deitah, ittah nungah Haneichan Haokip hi, nachapa ngaitah deitah, gollhang Lalginthang Khongsai toh kichenga aji hidingin Pakai minin pehdohna kahin neitan ahi, Pathen in phattheina boh uhen. Kakipah e, hepi le hepu. Nachanu ittah lhon le nachanu deitah chu. Ama hi keima mou dihtah dingin kakisan tan ahi. Papiu te, khatvei vei pen khat ve te ta te. Ka me ale. To na to nau le jo ta bo. Chairman, Pastor am alamkai pu hi kahin pehdoh ding nei tan. Hiche hi jing nikho ham, thai nikho ham, aman jineina, kichenna, kintheng abol tokah hin, Pakai mina nangman houbung lamkai mopohna hin atoh kilhonin, mopohna le chinhoina nanei nei ding toh kilhonin, hiche phatseina lekha jong hi ama toh kahin peh tha tan ahi. Amen. Hale. Phat ni ana tol u hitin, phat masan houbung phat hintin, chujou tengle insung mite phat hung hi ding ahin. Tun amasapen in houbung, Molhoiphai houbung phat na peu te. Jan hitabang phat pha phat ho eipeuva Pathen chu thangvah um hen lang. Chuban le tunia hitabang dan thenga Pathen ang le mipi mi hijat ang sunga dan thenga jineina hin ngaito a hin gel, tunia kin neinu chunga kipa thu houbung min in jong sangtah in kahin phong in ahi. Ken lungset a jal chun, program chu kavetna le houbung te phatna kitin, houbung te phatna hi Women Fellowship te le Youth te ho jong nana kigin diuvin, temna kahin nei masa in ahi. Thu tamtah tah sei hi jong, sei louvin, eiho chu khu nei jep ahiuvin, inunga ho diu ga peu te, jong chu kahin sei nom in. Hitabang dan thenga jinei ding aum a le, Houbung in jong jo khamkham in kithopiu te ti hi kana neisau jeh uva chu hiche kin a chu hung ding kahi in. Houbung hin ajinei ding nu hi dangka sang som som kana tiuvin ahile, jan hin kakithah hou kit uvin, ajinei ding nu sanga insung mi ho boi jo kit na katiuvin na. Ajinei ding nu hi pi le kipu mang jal kit na, boi ho langa kipe kit lou kagel kit uvin ahile. Insung mi jong hi sang nga beh piu hite ti chun. Insung mite hi sang nga jan hi chun kana pe tauvin na, bongnoi chohna kham beh jongle ti chun sang nga kana pe tauvin, tua hi ama hi kape nom jeh uva chu houbung te jong chun. Achom lam tah, kahomthona thu ho tamtah in sei hijongle, keiho hi khoneo kahiuvin. Jingkah nilhah a tapkong a kasei chai hoi tan na. Hijeh chun tamtah kahin sei talou ding ahi in. Houbung te in kagon u kipana jal a, hitobang dan thenga hung jina te ho kipana jal a, kana gon ho chu thilpeh chu kape nom jeh a kahung dingdoh hin tin. Tuin aman kipah tah in chi hung sanpeh u le kitha um te. Youth te jong aban ban in, aphat hung kilah talou chun phante. Ava nom nan lang, nikho pha ipi uva tuni jong kasopinu, kaloinu, keiho dinga ti ding tan ama hi, nungah Hatneichan Haokip, phat sot tah, youth te kakiloikhom nauva jong lamkai jong eihin tohpi uvin, chule hilna thei thei jong neihil uvin, tu tah dia hi ama hi kasin thei pet tauva, jinei ti ding hin. Tulanga von hi kiseimo val behseh a, man thei lou a phat ngai kasol doh uvin tai ma. Kipa umin, nikho pha ipi uvin chi chu keiho jong, bol thei dang la kinei lou. Youth te tile lhomcha khat kahi kit uvin na, chua chu. Thilpeh lentah kipe nom lou le kape jou lou ding ahi chun hiche hi kakihounau dungjuiyin, kipa thilpeh ti ding. Hiche kan bolpeh uvin, hin simdoh nge. Kakipah uve, nungah Hatneichan, alias Skyla. Skyla aman dei hi. Phat chomkhat ikiloikhom sung uva, kading uva, nathilpha bol ho hi, kama seiya seijou ahipoi. Keiho phatna dia nathilbol, nathusei le nahilchat nau kaging jing uvin, jui jong kajui to peh diu ahi. Keiho dingin lamkaipi, loiphapi le melhoipi chu nahi jinge. Mi jouse chunga kipa thu kahin sei uve. Naphungchanna a Hamjang Khamaitan, January 27, 2023, KBBC Youth and Morei Phai Village. Chi kahin sempeh u ahi, ama kipa tah in hung lahpeh u ahi. Chule hiche hi kin jong sana kisempeh jongle, achom ho tile aman chai pei ding ahi chun. Thu hi aman tamin na. Thucheng khat hi ina kikhai ding. Lhahsam ni kipa ni le geldoh dinga Bible chang khat mama hi. Chang hi kahin sempeh hi. Thucheng hi bloom where you are planted kiti hi. Nakitutuna chun hoilai mun hijongle, ipi le hilai hijongle, pah in tina hi. Chule, vati. Dangka 1000 toh hin kahin pe tha diu ahi, youth te mina. Man kipa tah in hung sanpeh u hen. Hi jong lang ken jong. Nute, kahomtho nau thu tuni jinei ding nu Chanpi hi. Nuten jong kaman thei pen u, malam jouse a katunu le kadoh u, ka it mama jing uvin. Ama achedoh asang hin, ahung lut dih joh hile, kati khop leu ahin, ka it uvin, kahomtho uvin nute in. Hijongle nute kataonau asangin Pathen in, an ngol a kataonau fellowship sung, chenpha henlang keiho houbung hijongle an ngol a kana taona te ho Pathen in asan hitobanga aman, golvah loupi tah, golhah loupi tah te ho hi abol thei ho hi nute taona jal ahi jeh chun ama chunga jong kipa thu kahin seijin ahi. Houbung sung, nute sung henlang hijongle keihon kahomtho bang uvin, mi jouse homtho hung hita hen ti chu keiho nute jousen kavailhah nau hi navangphatna jouse le hamphatna jouse nuten kahin thilpeh keuse hilouvin, ti chu kahin kenpeh uve ti chu neokhat kei jong seithem hijongle ka itna thu le kahomthona thu kahin sei tin chu nuten, chi thilpeh neocha ngailut thilpeh in chi neo khat ka pe vinge. Hitabang phat pha phat hoi eipeh uva i Pau Pathen chu loupina chang tahen. Insung mite akiti le, asei dinga lom chu ka upa ahin. Ka upa adam lou jeh chun, kei kahung dingdoh ahin. Ahinla, vangse kakisan. Ajeh chu aman sei le chamkim kei ding ahin. Kei hi le thusei theilou kahi jeh a chu, kalim maimai kahin lah ding ahi. Nei hethem uvin lang. Jan lhah chun katoh ning, Hatneichan ja, tuni hi kania naman lou ding. Nalhi nasosah lou ding kati. Ahinla masang kei kalhi hung soh masa nahile. Hichu ipi ham tile, mihem ihina ahin, lungneona akinei ji nahile. Igel phah lou lou beh chu ahung kichang ji nahile, lhisona hung kinei ji hin. Ijemtia thu sei theilou khop ma kahung um jongle, nei na ngaidam diu ve ta, ngaidam kahin thum masat nahi. Keiho eingailu ting katin. Che, kho thum kho li sunga haosa ho nahiuvin, houbung lamkai ho nahiuvin, mipi ho jouse, nei ngailutna nakin u khoh tahtah um jongle nandalhah uva, nei um jiuvin, naboncha chung uva kipa thu kahin sei nahi. Nangho jal in Pathen chu loupina chang tahen. Adih in, asei hih namauvin hiche khosung hi, khanglai lang hihen lang, houbung alhasam mong mong ahiuve, mihem a. Nei le nga kati ahipoi na, amihem a lhasam ahiuve. Alhasam vang uvin, Pathen panpina chang uvin ahile, kin hi ajou uve ti kamu jin, adehset in, hiche khosunga youth te ho chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Amasapen in tuni kin thempu a eipanpi u, Minister pa, Pa Paokhen. Abana hi, pute, kanaopa apenna te, Pu Jangkholun. Ama le lungset tah in hilanga, ihung piu le chun kipa minte. Jangkholun loinu ahi. Ngampao, Hatneichan a dinga apu pa hi, anu penna pa. Pa Ngampao hung o. Le, keiho langa kabol thei chan, hui chan chu hin tin. Atunu adalhahpi hi khat. Hiche chu anu in, hin nopi anu. Pon hai le. Kahung kisa ji. Ipi jongle, insung mi lah a kona kabol thei u chan chun tin, avan ho hi ahile. Hatneichan in hin kibol tan tin. Kipa thu seina hihen lang, chanu kavailhahna hihen lang ipi jongle, kaseina hi chan chu hin tin, adih in, kanaonu Nemlam chunga hin kipa thu sei kit inge kati le, kakalhah tahbeh ding jin sei da pang kate. Aman eihethem hen lang na. Uva tahsan um khat chu tu tahtah chun ahung vailhung tan ahile. Lungset tah in, Doctor ti di tan tin, Doctor Lalginthang, amin ngei a chu Hegin akitin. Hatneichan a dinga aji ding pa ahin, ama jong tuni moupui a hung ahi. Hichun kipa um in, lungset tah in, ama langa hi khatvei hin dinpi uvin lang hile chun kipa um inte Gin. Lim jong anal na thei chan hin la vo, hibanga hoi hi iti lim, iti lim hi la da diu. Kipa um e. Khut be pi so kei u te. Kipa um e ka to jing. Chuteng le thugu khat hung lhung kit jep hiam tile, lhacha ho a konin bu le me amin tai ti hi ahi. Ngatao te kiti le. Program chu la naisa hi lai in. Achang lou lai ho lhase kit ding hi chun. Pung chu ve leu chun. Pung khat lhinglou inei tauve kikhenna dingin pung ni teng le kikhen ding kiti ahin. Pung ni alha lha le kei bu nea kache got ahitan. Hijeh chun conduct bol thei thei na kibol diu hin tin. Hijeh chun lungset tah in tun houlimna phat hung chang ho. I dei dei vang chu sei utin, mi sei sasa ho vang sei tapou hitin, akisei lou lai cha cha chu sei loi loi utin. Insung mite jong lunghem puldou ni ahilou jeh chun, atimin kitim u hitin. Ahilou a le kana phat kan hon dam jong kahe he. Kale ha kan kam u te te kana phat kan hon dam jong kahe he, kagel lai tah he. Ipi jong le ma, themkhat ngailutna jal, homthona jal a chu lhisona jong chu um hin tin. I hung serious jep jep ji teng le chu kan nuisah ji thu he, nui lou lou jong chu nuina ding na kiham bol jing un lang. Ipi tale tuna ban cha lou tin, Nu Kasan Gailu Gangte ama konin vahchoi la khat ngai utin, chujou teng le houlimna phat ni ana che kit utin, pute phat hung hi dei tan, apa pute Pu Jangkholun Mate hin tin, chuteng le anichan pute Pu Ngampao Kipgen aman phat ana kilah ding ahi. Tun vahchoi la eisahpeh diuvin, Nu Kasan Gailu kahin kou e. Abraham chapa Isaac, jinu Rebecca bang chun, deisahna sangpen vang, bouna kahin lhan ui, chun Pathen in ama hung kilang jing hen. Na phung channa a ichung Pathen vang bou, lolhinna chamkim hung chang jing in lang. Na geng neina a minu ngai um hung hin lang, Christian insung nu semdoh hung ta. Phung channa a ichung Pathen vang bou, lolhinna chamkim hung chang jing in lang. Na geng neina a minu ngai um hung hin lang, Christian insung nu semdoh hung ta. Thank you. Nungaina pan ka su o su sin ha. Pu Jangkholun Mate lungset tah in phat hung kilhon lang. Chujou teng le Pu Ngampao Kipgen, anichan pute. Amasapen in damna bitna eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Abanin meithai te, chaga te vengbit Pathen phatna kamu jeh in, Hallelujah tin Pathen kathangvah in ahi. Kakipah lheh jengin tuni nikho hi kahung lhun chun, keiho hi kalhasam uvin, hijongle hitobanga pute ngailutna nahin nei uva, tute in adih dih in, insunga minu, naonu, nemlam, Pathen ahe in, inchen angailu in, pute jong eingailu uvin, ama jal ahi jeh in, ama jal in Pathen kathangvah in, chule achunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Keihon ima peh ding jong kanei pouvin, Pakai lhachapu, thempupa in jong phatthei aboh tan, chule tampin jong phatthei eiboh uvin. Keihon jong mi pute khat hina jal le katunu ahina jal in, chapang cha hijongleng, katunu hi achena a, availhunna a hamjang pha hinlang, chule availhun avaikon a Pathen in umpi jing hinlang, Christian insung nomtah hin semdoh ding le, minu lhingset, chanu chapa lhingset hin nei a, nei le gou tampi hin lamdoh, chuteng le insung nomtah, Christian insung nomtah semdoh minu hung hi dingin phatthei kahin boh in ahi. Chule tuhin ken jong thilpeh neocha kahin nei nom in, reception a chu peh jing ding kati le, ka minou achon phat na chu hilanga peh ding kagot ahin, tuin chate ni in thilpeh neocha cha chu hin choi hen in lang, chule hiche a hin Champhai a um katehpu le katehpi jong hi hung vaikondoh theilou ahitan, tehse mong mong ahi lhon tan, hijongle amani in jong kanaonu, aninu ahin sol in, thilpeh neocha anei nom in, aman jong athilpeh ding chu hin kichoi intin, tun thilpeh ding phat chu nei tau hite. Kingai kahetna pan chun, ken chachan koma good kati ahi na. Ajeh chu ahin dan, aum dan kahet jeh chun, tuni a lungmonpi umtah, Gigin koma lhung ding ahi jeh in jong kakipah in, Pathen kathangvah in, Pathen in nani gel lhon in phatthei naboh tahen, phat chan chu tante kakipah e. Pi che mai tante. Apute hi ro na phana, chomcha bol lim kati thu ahi ne. Hilai kho kana sem hi, tu hi kum 30 lhinna sang ahi ne. Hilai hin Pathen thu dungjuiya, mipi noiya chongmo a kilha mi ni hi aum e. Iti kum ham chun Lhingboi chongmo vin ana kilha in tun Phaipi jang a acheng in ahi. Hatneichan hi ani channa ahi ne. Hitobanga, hitobang phat te ho ana kichan ahi. Kagel le apu pa hi vangpha kakisah u ahi. Hitobang hi koi jousen kitup jongle kichang jou lou, kimu jou lou thil khat ahi. Ahinle, hitobang chang ho jouse hi nu thu pa thu ngai a, ahinla a-oi ho thu ngai ho jouse chun, hitobanga vangphatna le Pathen thu dungjuia thil hi amu ahi, ti chu mudohna khat, hetdohna khat ahi. Tun aneo lai uvin, alekha sim nom lai tah uvin, apan ahin dalhan ahi. Anu toh hung kitho, hung kitho tho lhonin, mi chan uvin, inchen khosa ahin sem lhonin, mi nei bang anei lhonin, mi neh bang aneh thei lhonin ahile. Hichea hin kakipah lheh jengin ahi. Kachenpi, kahipi ahivang hin, apute hin, hahsatna le agentheina chan a jong, imacha jong kana kithopi jou pouvin ahi. Hijeh hin, hitobang phat pha le phat lhoi chule, hitobang thil ho hi amu hi, apute jong kakipah lheh jeng uvin ahi. Hijeh hin, Chanpi hi mi phatah, mi chingtah ahi. Kachenkhom ni chan a kum 30 lhinna ahin, hiche nabol khel ding tina jong aumpoi. Hiche nasei khel tai kitina jong umlou beh ahi. Mi phatah ahin, mi lunglen tah ahi. Hitobang hin, apute ho jong kagenpi, katutah ahi henlang hijongle imacha jong hin, keihon jong kithopina le pankhompi na jong kana nei jou hipouve. Sum le se din nasa hen. Chanu chapan nasa hen. Mim le changin nasa hen. Tin vailhah nom e kanei mai. Na phungchanna hung vangphan lang, hung damsot in, ti hi na pun, pute hina phatthei kaboh nei, hiche chu kahin seilou nom ahi. Tamtah sei ding jong aumpoi, hichan chu, pute hina, chomcha kahung houlim chu hitante. Kakipah e, chan chu tante. Na chang uvin, conduct pan, mi seisa sa sei pote tina dia di tan, mi seisa sa kisei tapon tin. Kagel a chu chachan hin, fellowship pumpi conference kichai teng le, jinei dam, ta chu kana gel e. Conference anga jou tapon, conference teng le hin, iji ahi, ahilou kihilou khat toh lenkhom le le sanga, iji pa toh kilenkhom le ti joh agel tan tin. Hichun phattheina chamkim chu president pan achan tan, fellowship pumpi thalhengin Pathen minin. Chule pute, nute, pate hon jong, sa le nao tampi nei u, tidam ludam, sum le sen le sa hen itiuvin phattheina tamtah ilhah jiuvin. Cha khat le ni khat neilou ding kagel kit mai thei ma hin. Jinu mi ho lungput a dia dihlou hin. Ijat tam theilou hin eimite. Cha tamtah tah nei ding. Sum le sei le na san ding ihou teng ule. Ichate ho. Aphungchan nau, amajan nau hou teng ule. Akhut u sing ta chu. Ganthei a sa jong kithopi nom lou. Na, chang le mi min sa ni tiuvin, chang a houvin, aphathei uvin, avangin, ganthei a sa tu po, kan akhut u singin. Bible Pathen thu a chu. Mi hung phal chu hou cheh cheh de tin. Ikhut isina le Pathen u e de, ikhut sing e ti Pathen thu a mu uvin. Katunu jong, vangphan tin. Hia chu, fellowship pumpi in, ikipapi nau, iumu hin tuni, achon ni ti le ta hin. Hia chu, fellowship min ichepi jong ngailut thilpi chu. Hinpi uving kating, fellowship working committee ho, Doctor Pung Liangdo in tin, finance Pung in tin, women advisor Pu, adang dang. Working committee hung dingdoh uvin lang, president Pu hung dingdoh in tin, ngapi uving kating keiho phat kichai dei te. Tuni hi Pathen apha mong mong jengin Pathen phatna i mit a imu uvin, adeh deh in Chachan anu Helam chunga kipa thu kahin seijin, aloipa na dalha a chapang cha ahin hijongle achate ho ahin khoukhah a tuni a Chachan pheilen banlen ahin su a, jinei thei a ahung um jeh in ama chunga jong kipa thu kahin seijin, Chachan jong hiti chan a Pathen in nahin puihoi ja, jinei thei dinga, nahin pui jeh in, nahin pui jing a, Pa Pathen chu sumil lou hel in. Na jinei in a jong Pathen in phattheina boh in tin, tuni in hiche khosunga, nute ho ahin, insunga, nanu taona ahin, fellowship nute taona jouse, nang chunga Pathen in, molsona nahin pe hi, lhaso lou hel in pang jing in ti chu. Nute ho jouse thalheng a kahin sei hi hen lang, phatthei changin, Pathen in phattheina boh hen, cha le nao hi hen, anei le gou hijongle ti chu nanu hina jal a, kaga sei hin tin. Kamu theina, kaloinu, kagolnu, nungah Chachan chunga kipa thu kahin seiyin, ama jal in Pathen kathangvah in ahi. Chutoh kilhon chun, Youth Fellowship ho in jong, kihouna kanei dungjuiyin kipa thilpeh, kakipapi nau vetsahna le kangailut u vetsahna in kipa thilpeh kahin pe nom un. Hichu kaloipa in hin choi in tin, kipedohna chu kanei hun ahile Youth Fellowship ho phat akichaina hiding ahitai. Chuchu keiho phat achaina hung hi ding tante, hin pedohna hin nei hun te. Kipa umin, phat chaina lam jong chong hi in, thil dang tampi sei ding aumpon. Bungpi gamsunga, area sunga hin, Nungah gollhang tampi aumin, student tampi aum nai. Hiche lai lah hin, Chachan jong hi mi khat in apangin. Ama hin achesa phat tam khat kum thum sungin jong mi mantam ahi kiu hilouvin, KSO executive ma jong ajo chanin pan nalai ti chu tuni in lamkai athah hung pang hon jong kasumil pouvin. Hijeh a chu tunia hi kiang neina ding nikho, lhahdoh nikho hita lhonin, keihon jong kipa thilpeh, ahilouleh hetjingna neokhat kabol nom uve tia chu phat kahin thum u ahin, ipi hile Social and Cultural Education Secretary teni in thilpeh ding ho chu hin choi hen chun kipa um inte. Lou diu hin, kan sei lou diu hin lai hin kajih uvin, hiche hi Secretary pun hin simdoh intin. Kamchanga sei hita louvin hiche ngan sei jing uving kating. Tuni hin khat le ni ahung nai, Laikhumi jong apangin executive hi. Ahinla hiche kin mong mong dinga hung kalsong hi kei le tua kahin dindoh khompi teni hi kahiuve. Kuki Student Organization Bungpi Block kipa thilpeh Miss Hatneichan Chachan Haokip. Pathen houdan thenga kiang nei ding nahi tah jeh in, lamang kipana melchihna jemkoi hi nalom gol changin, sosang gila kai din kan bapi uve. Umi jatam se lungmonna chunnu phatah hung hitei din, chungmangpan Pathen in na umpi jing tahen. Insung minu pha hung hidin Pathen in phattheina boh tahen. KSO Bungpi, 27 January 2023. Bel jong hi khat hin pe ving kate. Big family hi lang la lin jap ani kingaito nan tin na. Kipapi ute, kipapi ute. Abana. Kipa me, Pathen lungsetna tunia. Pathen in boina le hahsatna tamtah um jongle, tuni phat a, ani khon gon pat uva pat na, alang alanga Pathen in phatthei boh a tunia, Chachan lhahdohna thei nikho, phat pha imu thei uvin Pathen thangvah in umin. Chukit le, Chachan dinga kaseidoh nom chu ahile, ani khat hina a. Numei kiang nei ding le, itehpi hi itia gel lou ding. Kanu hi tia kilah ding hi, inu ipenna chu ipenna hin, inu ipenna chu kidalha, iteh ta chun, ithi chan gei kicheng ding tah jeh chun, chu chu kaseidoh nom in. Chukit le itehpu chu ipa gel ding. Kineosah a ta im le. Hoilai chan a hin numei lhah ma na kinei poi ti hi toh kaseidoh nom in. Chukit le, kamou kineosah nai ta chu, ateh khang in jong noise lou ding, ateh khang in jong, imou chu, ichanu banga gel a, ngailutna kilah lut ding ahi ti toh hin kasei nom in. Chukit le, seisasa, seisasa nati uvin, amasa lang chun sei lang, na seisasa kan sei ding ahi, nama thei lou diu. Chukit le tua, hiche kol ka um ani te sese, u te sese, anu lam ho sese in jong thilpeh khat kanei nom uvin. Chuchu, kanu lam nu, Thingboi in choi hen lang, hung kikhot san hen le phante. Kit uva phat hi thum tabang aum nalai in. Kin neinun phat hin kilah in tin, tuin nungah Hatneichan, ama jou teng le agam kunte phat hi ding ahi. Kataona sanga phat pha eipe Pathen kathangvah masapen. Chuteng le tuni in aum talou. Kajopa ahin, chuteng le kapi geldohna le jana sangtah kahin chan e. Tunin imacha kahipon, hijongle ama hi ana um nalai le, ana kinopsah a hinkho hi, hi tuni a banga jong hi kana man lou maithei ahin, ama aumlou chu kakipah e kati ahipon, hijongle ama umlou jou a kon hin, kei jong kihambol tah a kahung panna jal in tuni in, hitabang kin seh hilouvin, mipi maija jong ding jeh a houlim thei a kaum hi ama jal ahi, ti chu kapa chunga jong kipa thu kahin sei um te hijongle. Chuteng le kapi aum talou, kapi dei uva. Ama ana um tahih jongle, tunia ama mel a ching dinga, hivui hoitah eina koipeh jeh in, ama chunga jong kipa thu kahin sei in e. Nangnin jong na umna muna kakhankho ding gel in, Pathen anga taona eihin manpeh jing uvin, ti chu kataona ahi e. January tarik 29, 1995, kapen nikho ahin. Hiche nikho a pat a, hiche leiset kahin chutna, kahung penna pat a, eihin venga, eihin chinghoi, eihin kaihoi Pathen kathangvah in, chuteng le Pathen seh seh a kingam kahipon, lha 9 jen gentheina tintang hin thoh a, a-oi sunga eihin vom a, gim genthei hin thoh a. Kanu hin asei deh deh le, kei hi, kei na kanei hin kagenthei mong mong e, kathi chil ane atin. Hitabanga gentheina ahin thoh a, tuni chana pheilen banlen ihin so a, hilna thei, phona thei, ahilouva ahile imalam jouse a eihin tilkhou nupha kanei jeh in jong, tuni in kanu chunga kipa thu kahin sei in ahi. Kanu go hilouvin, ka insung mite jouse chunga kipa thu kasei in, ka palen te ahin, ka u te ahin, ka insung mite jouse chunga jong, tuchung kin lolhing tah a nei cheipeh jeh uvin nangho chung jouse a jong kipa thu kahin sei in ahi. Hilai houbunga kana pen kha hi vangpha kakisah in, Pathen in houin, ahilouleh houbung tamtah um jongle, hilai insunga kanu le kapa lai gilga eihin sem a, Pathen thutah kamu jal in Pathen kathangvah in ahi. Kasen katoi a pat lhagao a eihin vah adih in, ka palen jong ahin, pastor pa ahin, chuteng le deacons ho, aphat phat na deacons ho ahin, chuteng le youth lamkai sot tah in napohpi u, kana pohkhompi ka u Lun, tuni a conduct a eipanpi pau, amaho chung jouse chunga jong, hitabanga lhagao thu a eimop jeh uvin jong, achung cheh uva kipa thu kasei in, Pathen kathangvah kit in ahi. Abanin youth te, khosunga youth te, mi lhomcha ihiuvin hijongle, tuchung kakin a hitabanga pontho tah a neipanpi uva, thilpeh pha jong tamtah neipeh jeh uvin jong nangho chunga jong kipa thu kahin sei e. 2013 a pat a hi youth secretary kahin poh ahin, kei hi mi khoh chu kahi thouvin, nachung uva kabol khel, kasei khel aum a hijongle neingaidam diuvin tunin naheng uva kahung taovin ahi. Houbung sunga nute, kanute ho, tunin jong nangho chunga jong kipa thu kasei nom e. Ajeh chu nangho taona vanga tuni a hi, nangho mitlhi jal le nangho an ngol jal a tuni a hi, hitabang kin hi hin gongdoh thei a, taona vang ahi ti kamu jeh in jong nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in ahi. Chuteng le, tuni hilai muna itounau kakin a dinga, hall kilom tah a eihin sempeh a, naopa Golhang Seiminlun Mate, nachunga jong kipa thu seijou louvin kahin phong e. Kipa thu, kakipah e tilou hi adang thucheng kipana thu sei ding um le, tuni a hi nakoma kasei ding ahin, hijongle ana um tapon, kakipah e ti hi alhisa neisanpeh dingin kahung tauve. In jong hall hi kahung mu ngam pon, ajeh chu, anjou khat le ahoimo kha ding ham tin kakicha in, kahung mu ngam pon hijongle kahung in, mi tamtah kei kin a dinga kisalal ho chu kamu le, kakipah val behseh in kamitlhi in eidonbut in. Tu chunga hiche hall sahna dinga pan hinla, khojet khovei a, Urangpat, Mongneljang, Goltabi, Phaipijang, chuteng le LT Vangho. Hiche ho kho jouse a kona hung kalsong, nungah gollhang, nupi upa, naboncha chung uva tuni hin kakipana seijou lou kahin phong kit e. Chuteng le, tahsanna jal a ka fellowship chankhompi lamkaite ho. Kakipah in, nangho ding hin, houbung fellowship sunga hin, ima in jong kana kihamanchah be poi, hijongle tunia nei ngailut nau hi kavet na hile asangin, President pa jal a nahung u ham le kahepoi, kei jal hile vang, mi jal hi nahung doh, nahung diu katahsan poi, hijongle nangailut nau chungnung neichan u hi, fellowship te chunga jong kakipana thu kahin phut, kahin lhut e. Anjou in kasei bangin, tahsanna tamtah aumin, hijongle hitabang fellowship, Pathen thu dihtah kibulphuna muna kana um kha hi, fellowship lamkai ho jouse chunga jong neihil nau, tuni ken jong kaching jingin, nachung uva kipa thu kahin sei e. Chuteng le fellowship ho ahin, fellowship a chun nute ahin, youth ho ahin, ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei tha e. Anjou a kapalen, Pastor pa nahin sei bangin, nahon jong, nataonau va nahin jui jing un lang, Pathen hing, eiho, ikihil nau ho hi ken jong tudet jinga, nikhat ni teng le Christian insung nom kahin semdoh a, kei jal a kamajon te ho, amaho kanoise toh kilouvin neihethem uvin lang na. Kei jal a Pathen ahet be uva, amaho ahenau ve, kamajon te jong chun, ding te jong chun. Hijongle kei jal a hi mi, Pathen thu hi salva umna dingin jong houbung mi ahin, fellowship mi ahin, taona neihin jui jom jing uvin ti jong kasei nom kit e. Kamajon ding te, kakipah e nachung uva. Ajeh chu, numei hi jal a kei mou ding uva neihin lhen jeh uvin jong, nachung uva kipa thu kahin sei e. Chuteng le, jan lheh in kanu toh, kanao toh katao uvin. Kei hin mi jong hol dimsetna ahung na dingin tao u te katin. Ajeh chu program kibol hen lang mi koima hung hile, ipi kiti dem ka, kijum ding ahi katin, hijeh chun taona kamang uvin. Pathen in kataona asangin tuni a hin kapi kapu sah ding dol, ka u kanao, kani kagang, haosa upa, lhang sunga mi ijat ham khat kakinah neihung lhahpeh jeh uvin, nangho umlou hile tuni program hi lolhing lou ding ahi jeh in, naphat mantam tah u nahin kaidoh uva, hilai muna phat neihung manpeh jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Pathen in tuni a naphat suhmang nauva nabol natoh ding jouseu, tisanga phajo in phat napeh u hen lang, phatthei naboh tau hen ti jong kahin sei nom kit e. Tuin achaina lamin kipa thilpeh themkhat kapeh nom in, tu chunga conduct hi, min conduct aman le, pastor ho hi conduct a kikou be lou ahin, hijongle ngailutna, sungsena jal chun, ka u Lun, pastor, Kholjang pastor pa hi, ama kahin temin ahile, aman jong houbung in jong eihin tepeh un, kipah tah a tuni a hi, hilai muna hi, kilom tah a, eihung bol, vai eihung hoppeh uva kakinte ho chailha thei dinga ka um jeh in, ama chunga kipa thu kasei in, chuteng jongle kipa thilpeh khat kahin peh nom e. Abanin, tuni anjou in jong kahin sei tan, Seiminlun, naopa Seiminlun hi ana umlou hile, tuni a kilom tah a katouna ding jong hi umlou ding ahin, hijeh in ama chu, kakipa thu kaseina bana jong, ama jong kipa thilpeh kapeh nom in, hijeh chun ama jong hilanga hung dingin kahin kouve. Seiminlun. Tuni program a vahchoi la ngaitah a eihin sahpeh ho chunga jong kipa thu kahin sei in, thilpeh jong kahin peh nom in, amasapen in kasan gailu, ichansu somda thokpi raga, ichi, ha? Kasan gailu Gangte, ama hi Kabui ho ahin na. Ahivang Gangte ho toh, eiho toh kicheng ahin, lasa them khat ahin, kanao, katoupinu tuni a, katoupinu toh hin golcha khat jong hijeh a chu ngamsum tah a kahin kikou ahin, kakipah e, ti chu kasei nom ahin, kipa thilpeh jong kahin pe ding, Meitei pao tho tapou te, eimi hitai ama jong na. Ti hi ven lang aban bana kahin kou ding. Abanin lasa a eina panpi u nao Hoineiching le Lamjahoi, nangni jong hilanga hung doh dingin kahin kouve. Kipa thilpeh neo khat kahin peh nom e. Kino jep han. Abanin, vahchoi la, youth keiho hi youth kalhom jeh uvin, kilom tah in, amun ong lai ihin lo dimpi uva, Gwaltabi youth te, nangho chunga jong thilpha khat kabol nom in, hilanga hin hung sanpeh diuvin kahin tem e. Gwaltabi BYF te khat penpen hung dingin kahin tem e. Last but not the least, ati bangin, achaina ahi vangin, athupi pen. Ka houbung mite ho, youth te, women department, achom chom in hin pepong kating, thakhat ihiuvin, hijeh chun, ken jong, hiche khosung le vengsung, houbung sung hi dalha ding kahi tah jeh in, keima khutsoh ahilouva le, mial kit le athi toh kakilou vin, hijongle keima het jing na dinga, ipi ti sei dam kahepon, na kichin ding uvin, hiche belsa hi kahin pe nom uvin. Hiche kahin pe lo nau ajeh hi Christmas hi le mi bel imang uvin. Hijeh a chu tua pat na hi kadalha a pat na hi mi bel mang louva hiche bel a hi sa tui tah tah na nakihon uva. Kipah le thanom tah na namanchah ding uva hiche hi bel hi kahin pe ding ahin, houbung ahin, youth te langa khat ahin, nu te langa khat neihung dindoh peh uva hiche neihung sanpeh diuvin kahin kou uve. Nute langa khat, youth te langa khat ho. Neina ngaithem un lang phat hi themkhat kahin lah be nalai ding ahi o. Tuni lom lom kin kinei a. Phat hi ja kisulut nai hung kigel a tuni beh phat neipe uvin lang. Tuni hin insung langa jong thilpha kabol nom in. Mi tamtah kabol nom in hijongle kajo lou ding ahin. Tuni hin kabepau, kapapau Thang. Ama hi hilanga hung doh dingin kahin tem e. Kapa in eidalhah jou uva pat hin, ka insung uva hin kin ngen, kin ngen ahin. Kapa umlou lamcha jong eihetsah pouvin. Tuchung kin deh deh hin akiha pei mong mong. Pakhel a kanei u ahin. Nangin jong tunia napan, tuni le masanga napan tabanga hi, hiche insung hi nahin vetkol dingin kapapau jong katem nom in. Thilpeh tamtah kape nom in hijongle, kei hetjingna nanei dingin, hiche inamponu waistcoat hi kahin ahpeh ding ahi. Achaina dingin mipi chunga jong kipa thu kana sei tan. Hilanga tucha ho khun ajah diu hei, ajah lou diu ham kahepon, sei ngai hei, sei ngai lou ham kahepon, sei ngai hilou jongle nei ngaidam un lang. Kakipah mong mong in tu chunga kin ahin. Kalung akham mong mong in, ipi ti, lolhing ding, lolhing lou ding ham tia hi. Lungkham tah hi kaum ahin hijongle langa akipei ho, bu hon me hon a eipanpi ho. Nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Ni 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 thum jen, kei kin a dinga nahung boi nau hi, Pathen in ajat jah in malsomna nape tauhen, ti chu kasei nom ahi e. Seikhel, seival, bolhing lel aum le kingaidam u hitin, keima phat hichan chu tante, kakipah e. Hitobang phat pha eipeh uva Pa Pathen chu thangvahna ahin pen ahi. Ahin kei sei ding jong hi phat nong kinolih chun tamtah sei pong kating. Kasei ding hi, kei bana sei ding pa jong hi kipa thu ahi. Ken kasei ding jong hi kipa thu tailou kasei lou, kasei ding adang aumpoi. Hiche ho jouse Pathen loupina kasei doh nom khat aum e. Ti chu ahile, langkhat a, ka mounu hi nan sei phat uva phat seina jouse nan sei le kei hi, ka mai a pah cheh cheh in, ka thanom cheh cheh in, ka kiletsah cheh cheh jeng in ahi. Ti chu ahile Pathen loupina ka seidoh nom khat chu ahile, Chachan hi ka inkote hon agon uva jong kei jong ka het phah behseh lou ahi. Ani vei channa ahin, ahin sei uva hin, nang jong mi chapang hijongle chu mi upa khat nahi, nahung ding ahi eiti uva chun, kahung a chun, ka lampi lhung kei kahung kigel a chun, itibang thu ka sei ding jong chu athu chu kihe na, iti ana um dem ti hi, ilunga hi, chingna bah ti da, ahiloule kiphatlamna, kichatna ham khat, ipham khat ikinei ji chu. Ahile, kahung lhun uva hin, kagel toh kitoh lou beh chun, anu ahin, bepu ahin, apate ho ahin, channu ahin. Ei lamto chu kavetna ahile, lampi a kalunggimna ho jouse bei jeng, lungmong sena ka um thei chu. Chu chu Pathen thilbol ahi kati khat ahi. Pathen in thil agon teng le ima ihin mo poi ti hi, tu chung jong kamandoh in. Hichun tuni chan gei hin kalung among in. Langkhat a chu kasei ding hi, langkhat a pute thudol a hi sei ding hi tamtah chu um ahin. Ahinla, kasei ding pa hi, custom thu chu ahile, jan hin insunga kisei chai tan. Chilang chu sei tapong ting. Ahinla tuni dol a kasei nom pen chu ahile, pute chunga hin, nei ngailut nau le, nei lungset nau hi, atah mong mong chu kamu uvin, chule kakipah uve ti hi ahin. Hichu kaseidoh nom ahin. Langkhat a, chanu kiti hi, mou inei teng le, ateh teh ho hin, kimo hilhil thei lou chu. Tuna pastor hon, pastor pan eihilpeh nau, le adang dang in pute hon eihilpeh nau, ivetna le, asang mama jeng in aloupi in. Hiche ho, na phatthei nei boh nau hi, Pathen jal in ka insung uva, Pathen min in hung lhung soh kei hen ti hi, achaina kaga sei tante, kasei kit um le kingaidam ute. Piu te. Nei le hethem un lang, tuni in, hitabang kin hi, bol kit inge tileng nei pho diu ahitan, avel a nei thei lou kahitan. Hijeh chun ken jong, kapate chunga jong thilpha themkhat kabol nom in, hijeh a chu phat kahin thum ahin. Tuin, kapate, kapalen teni hung doh hon intin, hilanga hin dilsil khat khat kahin silpeh nom e. Phat hi akino in, nangho jong hung kino jep un lang. Kapa laipa ahin, kapalen pen ahin. Chuteng le, kanute ho jong, kanulen teni. Hung oi no nang jong. Nang. Kapa Thang hoiya che ham o? Kanulen la um. Ahile phat hung akino in, hiti chu, jou phat le, ana kikhutsan tau hitin nahung man lou le, chuteng le tun, kani jong um lou na. Koima um poi. Kapalen hung ang, kapa Thang. Hepa hung o. Ahile. Chan chu hitante, kahin bol be nom. Kipa umin. Hitabang kin gon, ahung kigon a patsah a, tuni chan geiya dinga, eipui lhung uva, Pa Pathen thangvahna pe masapen u hitin. Chutah le, tuni nikho a dinga hi, mi jousen anga lal pen chu, phat akichaina lama, bepa ahung dingdoh a, hitabang, neh ding chah ding te ho, tia tepna ahin nei ding bou hi mipi hon anga lal pen tah ahin. Hiche phat chu ahung lhung tan. Hijongle, hiche phat ahung lhun a, hitabang te ho, mipi te ho koma katemna kahin nei nom na khat aumin, hiche kahin nei masanga chu kipa thuseina ti ahin. Hiche kipa thuseina phat pa chu kachangin, kipa thusei ding itia le hin, tunia tua kahung dingdoh a patsah hi, seikhu jing jongleng, kakipana te ho hi mipi te ho chunga, kakipana te ho hi kasei sim jou lou diu ahi. Ahinla tuni achomlam tah a gasei ding chun tuni a hitobang kin thupi tah a kin kaneina diu va hin, kin minister a eipanpi ding tin local pastor pu koma chun kacheuvin, kache nauva chun aman jong thuphalou hel a, nakin uva chu pang kapan ding ahi tia einupi te ho kangaito uva, tuni chan geiya aman kin te ho damlam bit keicha loupi tah a eicheipi te ho kangaito a le, tuni in ama chunga hin kipa thu seilou kanom pon, hia tuni a kin minister a eipanpi pau chunga kipa thu kahin sei nahi. Abana, tuni a program compere a eipanpi u Lulun jong hi laimuna umlou ahin, ama jong hi dihtah sei dingin, pastor mun choma ahin, hilai hilou ahin. Hijongle tuni a insung mite hon deisahna jal a kona, tuni hiche kin gona hi compere a neipanpi diu hi kati a kakou u le ama jong thuphalou hel a hitobang kin gon te ho ahunga eihung cheipi te ho kangaito a le ama chunga jong hin kakipa nau avelin kahin phong uvin ahi. Hichu hin tin tuni in aban, mipi te ho jong hi tuni a hitobang kin gon te ho a hi nangho hung hileu chun, keihon adang dang ijat in peng peng u le kakin te ho hi lolhing lou ding ahin, mipi te ho jong hiti chun, nisatna noi henlang, hijongle hiti chun genthei tah in nahon nakhongai ngai uvin, hiti chun kin te ho chai thei chan geiya nahon hitobanga hahsatna gentheina tampi nisa noi hijongle neithoh uva, tuni a kakin te ho nangho jal a kona chai thei aum jeh in jong mipi te ho chunga kipa thu kahin phong in ahi. Hiche kin gona dinga ngailutna jal a kona chanu Hatneichan, Chachan ngailutna jal a kon le insung mite ho ngailutna jal a kona achang achanga eikithopi te ho amin chang cheh in hin phajou hijongleng, nangho chung chan cheh a jong kipa thu kahin phong in ahi. Chutah le, achaina lama chun kipa thu isei nauva achaina lama chun tuni a mipi te ho seh hilou, u le nao te ho, ahung kimangcha te ho, amaho chungchanga jong hin tuni in insunga thopo khat kahina jal in, amahon jong kathu nil lou hel in hiti ana bol diu ahi kati a abolna te ho uva hin, tun jong mipi te ho vahna dinga hin pan nalah diu ahi kati in, hichea chun nehna chahna pa hi tu hiche program hung kikhen le nanehsah peipei diu tia kasei ma bangin amahon jong kathu keh louva, kasei ma banga abol chai te ho hi kangaito a le tucha ho chunga jong hin kipa thu avelin kahin phong in ahi. Hiche toh kilhon chun keima kipa thu seina lama hin, achaina a ding chun tuni a mipi te ho koma tepna nom kanei in, tuni a ngailutna jal a kona, chanu ngailutna jal a kona hung kalsonga jin le vei u le nao, naboncha chung uva hin, tuni in chanu lhahdohna ding hin keihon jong hiti chun, ichanu uvin eidalhah ding tah jeh uvin, hiti chun neh le chah neocha hijongle hiti chun kahin gong uvin, tuni a hilai muna hung kalsong ho jousen hitobanga neh le chah kahin semna teuva hin kamhei lou hel a kinungle ibol lou diu. Agamlha te hon ahin neh masatna chuteng tah le chun aban abana ikitol theina diuvin lampi khat gong u hitin, tuni a hitobanga neh le chah kahin sem te ho hi ahung jouse in ineh soh kei diuvin, mipi ho henga achaina a tepna kahin nei chu tante. Keiman phat chomcha a kipa thu seina le mipi ho tepna. Reverend L H Haopu Khongsai hi ding ahin, chuteng le chumasang chun vahchoi la khat mipi ina dinkhom uva ina ngai diu deisahna kahin nei in, Lungo Hao toh, kasan Gailu Gangte amanin la khat in sahpeh diu hintin, mipi ina dinkhom diu hintin. Chumasang chun ahin tohkhah lou ho chun phamo nasa pou tin, fellowship lamkai ho a kona thuphon khat chu ipi ham tile fellowship houbung ho koitobang ahung nom uva ahile kikhen teng ule hin parking langa khun, fellowship general conference program aumin, ikilah cheh diu hi Pakai mina temna le hetsahna ahi. Tu toh kilhon in boncha itounau jong sot tan dingkhom cheh ute. Hello, hello. Hello. Tua vahchoi la kahin sah hon ding hile. Lhahna jong ahipon, lhahna la chu hile, ahin sa soh kei tauvin, kilha val le lhamang jel ding ahin. Chea chu, numei kiti la choina ahin. La hi numei jouse a ding hijongle, tuni ama, ka unu, ama ding dih din, kahin sahpeh nomin, chutile, keima kamchenga konin, thu khat kahin sei nomin, ka u nangma naking neina, Hamjang phan lang, Pa Vangbuh changin lang, chuteng le, naji dingin lallukhuh gahin, ti chu kahin sei nom e. La, la in. Leiset thilsem kidang jat tam lai, la vet nom ka lunglai koi pen hi numei. Leiset in a semin itin lai. Ipana le choldam na lungsa jou. Jing jing o, na mel hoi nei, jan lai a thang jing e, kei se lunglai a jong ka bang e. Hung ka kit na. Hung ka kit na. Pathen loupina chang tai. Pa henga tao hite. Lolhinna chamkim eipeuva, thil jouse hin sema keiho eisema tuni kin lolhinna eipeu hingjing Pathen, namin theng loupi sangpen kathangvah e. Katoh ho jouse, kabol ho jouse uva, mihing hina a bolkhel, tohkhel, seikhel, seival tamtah ho, Pakai, eingaidam tin nakoma kataove. Kabol khah jouse chunga nangma loupina chonna kahin peh u toh kilhonin, kakikhen tenguleh insunga kona ahung khom jouse kipana jal a nehkhom dinga eigonpeh u, hiche hi ankong ahin luidoh u, ani jouse a dingin phatthei eibohpeh un tin nakoma phattheina kathumpi in ahi. Hinpui uva, dama neilepui kit uva, imun neipui lhung diuvin nakoma kataovin ahi. Kadalhah dingu houbung, Molhoiphai khosung vengsung ho, houbung sung, Pathen tumasanga umpi bangin umpi jom jingin tin, chuho jouse chu Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Phattheina boh cheh uhen, in lama damsel in nalepui cheh kit uhen lang, chumasanga chu an ineh cheh diu ahi. Lam gamla a hung ho chun lungset tah in ankong jon masa utin, chulai khojet khovei a naijep ho chun lungset tah in chomcha khat in nakhongai uva, jou tengle ineh khom diu hintin, agamla jep hon ne masa u hite. Nungah Chachan gollhatna kin akichai in, tua hi mipi hon ankong sokhomna neipeh u ahi. Mi jong atam lheh jing e. Bang khum mong mong in Pathen in phatthei aboh in. Hijeh hin tuni gollhat ni a jong mi jatpi hi akikhom jou in ahi.